Guys, please subscribe and help the channel get to 70k subscribers. Welcome to my fans on TV. It's the Betway Premiership. Amazulu 1, Kaizer Chiefs 3. I'm joined by Usimpra. Hey, molon madoda. Simpri ibona kanjani game? Bawo, bekumnandi bekuswiti nekhala. Bekuswiti nantoni? Ngekhala. Bekuswiti yonke into nemuncu biswiti. Yes. Yewe bawo. Ububonile nabibu bunamnam. Besisithi ice cream, sisithi imayonnaise yonke ubukhanana nje tata. I-ice cream ne-mayonnaise. Futhi siquba kwanto sisitya ne-peanut butter sisitya ntoni cake tenza kumnandi nje bawo ayibintle bawo igame siyibulela ucoach ke wethu ngokubona uba makenze njani abathembe nabo bebefike bekhona Ewe tata udlala ne-Sundowns. yeta intoni Uzodlala ne-Sundowns. intoni Sundowns bangaba abalandeli be-Sundowns 57. 57 i-players ziyi-60 abalandeli bayi-57 i-players ziyi-60 hayi jonga bawo kwi-first half ndizobanika 2 goals. Yes. Kwi-second half libe linye bakore 1 lo 3-1 sizamphinda phaa Yes. Uzobashaya 3-1. 3-1 futhi 3-1 sizobanika igowuli sizobanika igowuli Yes. sizobe sigcwele sithe qhu siyenyuka siyakhona egoli Mkeli man of the match Simpra. ebesethile ukabela i-man of the match yethu zii-players zonke ii-players zonke zidlala ngokufanayo tata qha leyo into yagqama kulo ucengwa i-man of the match kodwa nguye i-man of the match kodwa ii-players ze-Kaizer Chiefs zonke even i-management i-coach is-i-man of the match Amabhakani athi solo uphilda yeba kutsho bani amabhakani ukayiva i-Kaizer Chiefs sithi asibuild up uyabona uba siyaqhuba tata yabuild i-Chiefs ngo-1970 ayibuildwa ngokuyaqhuba tata phaka ngumntu sivudile